Jadi na parjolo, mauliate ma tadok tu Tuhanta, ala marolopolop do hita di bagasan partingkian on, mulai sian na mamungka na sogot sahat tu na mangujungi. I ndang alani gogonta i, alai holan asi ni Tuhan do i. Tarlumobi ma di hamuna amangboru nami. Amangboru na burju dohot hamu namboru. Mansai las roha nami di ulaonta sadari on. Huboto hami do, ndang tung apala adong dope na lobi pambahenan ni namboru nami on maradophon hamuna, di hamuna mardongan tubu. Alai tung Tuhanta i do na pasahathon angka pasupasuna i tu hamu, gabe boi tutur ulaonta on di bagasan sadari on. Alani i angka amangboru dohot hamu namboru, martangiang do hami tu Debata. Sai dilean ma umur na ganjang di hamuna angka amangborungku. Dilean ma angka pansarian na lomak. Dilean ma tong di namborungku tong hasehaton namboru. Asa tu tingki na mangihut muse boi pajumpang hita di bagasan las ni roha. Las marudut tusi ma angka amangborungku na burju. Naeng pasahaton nami ma ulos siganjang rambu maradophon hamu. Dalan nami do on martangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat nian ganjang ma umurmu. Tongtong ma dipasupasu Amanta Debata hamuna angka amangborungku na burju. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami. Pinantikhon hujur ma inna tu jolo ni tapian. Tusi hamu mangalangka angka amangborungku dohot namborungku. Sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma nunga sahat tu bontean. Nunga sahat ulaonta on di bagasan las ni roha. Sahat ma hita tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Sidok boti ma hami amangboru. Antong amang pande nami. Naeng pasahaton nami ma ulos siganjang rambu on tu amangboru nami dohot amangboru nami on. Gabe. Baen damang ma gondang na hombar tusi.